Maldito sucio bastardo. Josefa, no seas así. ¿Por qué me insultas? ¿Cuándo te vuelvo a ver? No me estás viendo. Mírame entonces hasta que te canses. Digo fuera de aquí, tú y yo, solos, aunque sea una besita. Es que no entiendes, Candelario Mariscal.
que no entiendes que no me interesas ni como hombre ni como nada. Déjame tranquila y no me persigas más. ¿Le está molestando este hombre, mija? No pasa nada, papá. Porque será mejor que no la jodan más. Reñar, reñar. Bueno, para preñar. Mira esa mujer, mira esa mujer. Yo la preñaré yo. Yo quiero preñar. Mira esa mujer. Mira. La preñaré yo. Yo la voy a preñar. Yo voy a preñar. Yo la voy a preñar. ¿Quién te va a preñar? La preñaré yo. Yo la voy a preñar. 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 Yo. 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 ¿Quién tiene que preñar? Yo. Yo. Yo la voy a preñar. Yo la voy a preñar. Yo. La preñaré yo. Minga, lo mismo. Sí, Taita, lo mismo. ¿Hasta cuándo hacer eso, mija? No lo sé. ¿Quién puede saberlo? Si no la jodieras tanto. Ya son 7 lunas igual que el mes pasado. Está con la luna. Demasiada luna, demasiadas serpientes. Y todos los meses 7 lunas, 7 serpientes. Así es. La luna es la luna. Se estira y se encoge dentro de nosotras. Pero la luna no nos pone vendas en los ojos. Mira nuestra Minga. ¿La ves? Sí. ¿Y qué? Están en ella como maldición. La luna y la serpiente. La serpiente de por fuera y la luna de por dentro. La luna y la serpiente. ¿Y qué? Cualquier día de estos voy a prenderle fuego a la montaña. Así acabaré con todas las serpientes. ¡Con todas acabaré! Así no vendrán a molestar a la Minga. ¿Y las lunas? Acabaré con ellas en sus ojos. O dentro de la tierra, en las vasijas de los bulbulos muertos.
Mejor ayúdame a buscarle un hombre. ¿Un hombre? Sí, un hombre. Solo un hombre le quitará las serpientes y las lunas. ¡Tenemos visita! ¿Quién? Candelario Mariscal. ¿Qué vendrá a hacer aquí ese hijo de mula? ¡Cierra la boca! ¿Por qué? ¡Hijo de mula es! Y también del coludo. ¡Hijo del malo! ¡Hijo del demonio en persona! ¡Habladurías! ¡Habladurías! ¡Hijo de cura! ¡Hijo del pecado! El padre Cándido dirá que lo encontró ahí en la puerta de la iglesia. Pero todo el mundo sabe que fue él quien lo engendró. ¡Cierra la boca, Crisanta! Lengua perdida, lengua sin rumbo. Segurito que fue ahí, en algún viaje en canoa. Dice que para ayudar a bien morir a un cristiano. Se encontró con alguna fulana y ahí mismito se dio el gusto. ¿Carne pide carne o no? Y los curas también son de carne. Va a oír, desgraciada, buscándome problemas. Él oye todo. ¿Cómo no me va a oír? Si es del hijo del mismísimo. Si hasta acá se le siente el olor a azufre. Buenas. Pase, pase, don Candelario. Enseguida le traigo café. Buenas. Bulu, bulu. Me trae por aquí, don Candelario. Está enfermo. No lo sé, Bulbulo. No lo sé. Pero necesito que me ayudes a quitarme un pensamiento. Un mal pensamiento. Es por Josefa Quindales. La mayor de las hijas de Atanasio Quindales. Me gusta, a la buena, palabrita. Pero ella ni siquiera me mira. ¿Sabes que yo tengo que aguantarme las ganas de tumbarla y montármela? Ya sabes, Bulu Bulu. Al Candelario Mariscal no hay ninguna mujer que se le haya resistido. Pero esa, ¿sabes que hasta su padre se oponen por lo que dicen de mí? Que soy el hijo del coludo. ¿Qué estás diciendo, muchacho? ¿Cómo repites esas tonterías que oyes por ahí como si fueran verdad? ¿Cómo no voy a creerlo, Bulu Bulu? ¿Cómo no voy a creerlo si hasta mi padrino lo piensa y me lo echa en cara? ¿Cómo no voy a pensarlo, Bulu Bulu? ¿Cómo no voy a pensarlo? Dime. Si lo que tengo ganas es de ir a Daura y matar a los Quindales y tener a Josefa. Josefa. Esa mujer me está volviendo loco, Bulu Bulu. Me está volviendo loco. Yo no sé cómo me aguanto. Ya no puedo más, Bulu Bulu. Ya no puedo más. Me está volviendo loco. ¿Sabes que te estás poniendo bien buena? Me ha sido muy difícil reconocerte. ¿De veras? ¿De veras?
Oye, Dominga. Mande. ¿Y te arrastran mucho el ala los muchachos de por acá? A mí nadie me arrastra nada. ¿Y eso por qué? ¿Qué caso le arrancan los ojos al nacer? Mejor ayúdame a buscar a un hombre. ¡Desgraciado! ¡Sinvergüenza! ¡Déjala, Josefa, en paz! El gran perdido. ¡Hijo de los mil demonios tenías que ser! ¿Me estás escuchando, Candelario Mariscal? ¿Ah? Ya me enteré que fuiste a ver a ese brujo de los mil demonios, Bulubulu. ¡Ja! ¡Santoronto, un pueblo de herejes! ¡Hipócritas todos! ¡Que en cuanto les duele la barriga van corriendo a verse dónde Bulubulu! ¡Maldita sea! ¿Tú? Sí. Yo. Yo que no puedo olvidarte. ¿Y por dónde viniste que no te vi? ¿Te escondes para tratar de sorprenderme? Vine por el río. ¿Y tu canoa? ¿Dónde está tu canoa? ¡Suéltame! Vine nadando por el río. ¿Nadando? ¡Desde Santorontón! ¡Mentira! Santorontón está del otro lado. Ningún hombre podría nadar hasta aquí. A no ser que sea verdad lo que dicen, que tú eres... ¿Qué? ¿Que soy qué? ¡Vete! ¡Vete, te desgracio! ¡Yo no quiero nada como un hijo del coludo! Algún día vas a tener que aceptarme, Josefa Quindales. ¡A las buenas o a las malas! ¿Lo oyes? A mí no hay hembra que se me resista. Buenas. Me tengo que ir. ¡Me tengo que...!
Dame fuego. No tengo. Sácalo de tu nombre, Candelario. Fuego es lo que más tienes. Pero cuidado. El fuego que calienta también puede quemar. Muchacho, me asustaste. Mi padrino, ¿está? No, se fue a ayudar a bien morir a un cristiano de por allá. Entonces dame vino. Tengo sed. Ay, como si me subiera fuego por la garganta. Y no me vas a decir que no hay Romelio. Bien puedes compartir conmigo el vino de consagrar. ¡Quiero vino, carajo! Fuego. Necesito fuego. ¿Para qué? Si no sabes usarlo. Es preferible que no lo hagas. ¡Déjalo quieto! No es el fuego que mata lo que debes sacar de ti, sino el otro. El que calienta sin hacer daño. Hagamos esto a mi modo. No, Candelario, no. ¡Sí! Hagamos esto a mi modo. Tú me das el vino de consagrar. Y yo no le prendo fuego a todo lo que nos rodea. ¿Cómo? El vino. ¡Quiero el vino, Romelio! ¡Largo! ¡Largo! ¡Largo de aquí, maldita sea! ¡Largo! ¡Largo, maldita sea! ¡Maldita! ¿Qué le hice yo? ¿Por qué me trata así? ¡Quemaste mi iglesia, maldito! ¡Quemaste mi iglesia! ¡Eso hiciste! Yo no quería hacerlo, padrino, se lo juro. Fue como si alguien me empujara. Yo no quería hacerlo. ¡Lárgate de aquí! ¡Fuera! ¡Largo de aquí! ¡No te quiero volver a ver los días que me restan de vida! ¿Me entiendes? ¡Maldita sea! ¡Si te vuelvo a ver!